Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-a wwiɣ-awen-d luqma n gratin n batenǧal. Teḥwiǧem daki, ddmeɣ-d nekk kilu n batenǧal. Zuzreɣ-as daki cwiṭ n lemleḥ, ifelfel aberkan, ad s-d-rnuɣ cwiṭ n zzit. Au lieu ad t-qliɣ, ad t-ssewweɣ di lfur, d adhan kan, ad dehneɣ cwiṭ akin n zzit. Ad d-ddmeɣ kul yiwet akka, akka, ttḥukkeɣ yakk akka. Ad tent-dehneɣ s zzit, u ad tent-sserseɣ di lfur, u ad t-id-ssewweɣ. Ad d-rnuɣ ad dehneɣ cwiṭ daki ssniwa. Ad tent-id-sserseɣ akka. Sima ad wwent. Ad uɣaleɣ ɣer la sauce. Ad ruḥeɣ ɣer la sauce, ad as-rreɣ. Akka. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo-yaki. Bnin mliḥ le gratin-yaki. Ad tpartajim, ǧǧet-iyi les commentaires. Partajit-tt la famille, twacult, yakk d les amis. Sersem-iyi les commentaires ma teɛǧeb-iken neɣ ala. Voilà. Ad ruḥeɣ ad d-rnuɣ daɣen ssniwa nniḍen. Tura ad uɣaleɣ ɣer la sauce. Atan rapiɣ-d daki tibṣelt. Rniɣ-d tibṣelt tameqqrant daki, yiwet n tebṣelt tameqqrant, yiwet n tejɣelt n ticcert-nni n qesber, ifelfel aberkan, gingembre yakk curcuma. Ad sen-d-rnuɣ lemleḥ. Yakk d umurṣu uyaziḍ, ayaziḍ akken i d awen-yehwa. Ma tesɛam le blanc, ma tesɛam, sxedmet ayen i wen-yehwan. Yakk xedmeɣ-d daki tlata tejɣalin n zzit. Tura ad d-qliɣ yakk ayaziḍ-agi s leɛqel-is. Atan tura yeqli uyaziḍ-agi yakk d lebṣel. Ad s-d-rnuɣ aman, u ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Attan tewwa-yi-d yiwet n ssniwa-nni tamezwarut. Ad teddmem lmus d tejɣelt. Ad ten-tebḍum akka. Arma uɣalen d petits morceaux. Akka. Tijɣelt ad tettɛawan tuṭṭfa ad teṭṭef akka. Nekk ad bḍuɣ. Voilà. Akka i la t-gezzmeɣ nekkini, iwakken ad yeqqim akka d iḥebbuyen imecṭuḥen, des petits morceaux. Sima ad s-d-rnuɣ ssniwa-yinna tis snat. Tura atan gezzmeɣ-t-id irkel, lbatenǧal-nni. Ayaziḍ yewwa, la sauce-nni deg i yewwa, ad t-id-smireɣ irkel ɣer da. Akka. Ǧǧiɣ ayaziḍ-nni ad yismiḍ, iwakken ad t-id-sefruriɣ mbeɛd ɣer daki daɣen. Ad s-d-rnuɣ akka lkas, ur yettaččar ara la chapelure. Ad s-d-rnuɣ, rapiɣ daki 200 grammes de fromage. Ad s-d-uqmeɣ daki nnefs. Nnefs ad t-uqmeɣ sufella. Ad s-d-rnuɣ daki, rẓeɣ-d setta tmellalin. Ṣafi kunwi ɛla ḥsab ayen isem-is, batenǧal. Ma yella tuqmem akka kilu, uqmet setta. Wac sneɣset. Voilà. Lemleḥ ur d-ttuqimeɣ ara, atan yesɛa kullec. Teẓram, la sauce tmelleḥ, yella ufermaǧ, axbiz imelleḥ, kullec imelleḥ. Même ayen isem-is, batenǧal, yesɛa lemleḥ, yesɛa ifelfel aberkan. Ad rwiɣ yakk amexluḍ-agi. Dehneɣ-d daki lmul. Ay ikcem le four. Atan sefruriɣ-d daki ayaziḍ. Dehneɣ-as rbiɣ yakk akka. Ad t-id-smireɣ. Ad d-zzuzreɣ tura le fromage-agi. Mbeɛd ad t-rreɣ ɣer lfur, atan yeḥma. Atan tura kkseɣ-d le gratin-nni yewwa. Ad wen-d-amreɣ akka kan aḥric. Ssarameɣ ad tafem la vidéo-yagi. Ad ken-teɛǧeb. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Atta. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.